Dakgimin anga mingsa u·iatna sikachim ripengrang, ia mija re·anggipa Sonibar salo anga Jengjal Wangalao re·angachim. Jengjal Wangalao re·ango walo concert matchote anga 10:30 dakarango re·baa, 10:30 dakarango Jengjaloni anga Turaona re·baa, angni nokpara ra·gipaona. Nokpara ra·gipaona re·bapilmiting somoio anga je ramao angni ID card aro wallet gnang ga·akbaa, wallet-o anga angni ID card-ko sikachim aro je tangkaba donga, tangkade 4500 donga, dakemina 100, 200 dakgiparangba dongkuenga. Uarangkode anga mangba ong·jachim, indiba angni ID card-ko man·piloba anga kusi ong·genchim. Dakemina maiba angni block-de Samanda block man·a, aro angni song mansade Dilma Am·panggri ong·a, East Garo Hills. Iakosan anga u·iatna sika. Da·o na·simang sakantian je video-ni clips-ko niahachim, ian an·chingni jonggipa ba adatangrangoni agangipa kattarangko ba talatanirangko knae uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ian bini uiatani gitade, ian bini nangchongmotgipa documents-rangko bia ga·akatahana. Indake ian West Garo Hills, ian Jengjal jolni manderang na·simang saoba bini nangchongmotgipa documents ga·akatanggipako nikenchim ong·ode, ia screen-o mesokatenggipa nambalona ta·rake call ka·enba uiatpachina gita mol·molanirangko dakatenga. Ian bini songde ian Dilma Am·panggrioni ong·ana, aroba ian block-de Samanda block ong·ana. Ian bini bimungde Joaquin Sangma inenba minga, unigimin ka·sapae na·simang bini nangchongmotgipa documents-rangko nikpagenchim ong·ode, da·sio mesokatenggipa screen-o mesokatgipa ua nambalona call ka·enba na·simang uiataniko dakpabona, aro na·simang ia video-ko share ka·atbo, jedakode na·simangni share ka·anichi ia an·chingni jonggipa ba adatangrangoni ia bini nangchongmotgipa documents-rangko ga·akatahachim, jedakode bia ta·rake man·pilna gita cholko man·gen. Iarangsan da·alni na·simangna ia kan·dikgipa koborko uiatanide, nisoenggipa pilakkon mitela.